Христос ҫуралнӑ кун православи тӗнне ӗненекенсемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Раштава халӑх тулли кӑмӑлпа паллӑ тӑвать. Ун умӗнхи каҫ чиркӳсенче ҫурҫӗрчченех кӗлӗ пырать. Ирхине вара уяв пуҫланать. Христос ҫуралнӑ кун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ мӑшӑрӗпе Шупашкар хулинче Пукрав Татьяна чиркӗвӗнчи тӗн литургине хутшӑнчӗ. Шупашкар хулинче Пукрав Татьяна чиркӗвӗнчи тӗн литургине Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ирттерчӗ. Раштав ячӗпе пирӗн республикӑра та Раҫҫейри православи чиркӗвӗн ытти храмӗнчи пекех кӗлӗсем иртрӗҫ. Христиансем авалтанпах ҫак уява типӗ тытса тата кӗлтуса хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесен ҫапла майпа кӑна Турӑ уявӗн савӑнӑҫне туллин туйма май парать. Уяв умӗнхи кун сочельник. Ун умӗн вара чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пуҫласа кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшченех типӗ вӑхӑчӗ. Анчах та типӗ тытнине пӑхмасӑрах православи ҫыннисем ҫитес уяв савӑнӑҫӗпе киленеҫҫӗ, ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑрлачӑн улттӑмӗшӗччен ҫиччӗмӗшне чиркӳсенче ҫӗрлехи служба пырать. Ҫакӑ ӑнсӑртран мар. Ҫӗрлехи шӑплӑхра Вифлеем ыйхӑра путнӑ чух ҫут тӗнчене Иисус Христос килнӗ. Ҫак кун Христос Турӑ Таса Марийӑран ҫуралнӑ. Пире шуйттанран ҫӑлакан Христос ача пулса ҫӗр ҫине килнӗ. Ангелсем ӑна савса юрланӑ. Ҫавӑнпа чиркӳсенче те ҫынсем ангелсемпе пӗрле пулса Иисус Христос ҫуралнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ҫак уяв палли Вифлеем ҫӑлтӑрӗ. Ирпе тухнӑ пӗрремӗш ҫӑлтӑр Иисус ҫурални ҫинчен пӗлтернӗрен тухӑҫри ҫӑлтӑрсем ҫав ҫӑлтӑр хыҫҫӑн кайса Вифлеемра ҫӑлакана пуҫҫапнӑ. Ҫавӑнпа та уяв парнисене те ҫӑлтӑрпа капӑрлатмалли йӑла пур. Иисус Христос ҫуралнӑ кун пирӗн те ун пек пулма тӑрӑшмаллине тепӗр хут аса илтерет. Вӑл кашни ҫыншӑн ҫӗр ҫине килнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уявра пурне те саламлаҫҫӗ, парне параҫҫӗ. Иисус Христос ҫуралнӑ кунхи парнесем Турра ӗненекенсемшӗн чи хаклӑ парне шутланать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.